hvað heitir þú? Þú veist, hvaða pick-up lína kemur með veipinu bara? Áttu USB-snúru sem ég má fá lána? Ég var bara beðinn um að koma og skemmta hérna í nokkrum hádegislífum hjá sem sagt starfsfólki Landspítalans, bæði á Hringbraut og í Fossvogi. Og ég bara stóðst ekki mátið því að þetta náttúrulega stærsti vinnustaður landsins og ég hef almennt bara mjög líka góða reynslu af fólki í heilbrigðisgeiranum, bæði svona frá sjúklingahliðinni og líka sem áhörendur. Mér finnst þess að fólk sem vinnur í sem sagt spítalabransanum hlægir mjög mikið. Það er nánast eins og fólk láti hverjum degi nægja sína þjáningu og skemmti sig þegar það ætlar að skemmta sér. Ég hef komið og skemmt náttúrulega hjá fullt af fyrirtækjum og komið í hádegis hléi og svoleiðis og það getur alveg verið mjög mismunandi hvernig tekst upp. Þetta er algjörlega brilljant hérna sko. Og þetta hefur í raun gengið það vel núna að það er búið ákveð að bæta við og ég mun koma fram bæði á Landakoti og Kleppi. Ég hef aldrei komið fram þar áður. Ég hef komið fram hjá Landspítalanum áður reyndar í einhverju svona mýflugumynd. En þetta verður mjög spennandi. Það er mjög fyndið reyndar að ég sé að skemmta akkurat núna á þessum spítulum því að ég hef náttúrulega aðalega komið hérna bara til að láta kíkja á sko röddina. Ég á það til að missa röddina þegar ég er búin að vera mikið að skemmta og einhver vírus er að ganga og ég er búin að vera meira og minna raddlaus í viku og í gær þá var ég upp á Borgarspítalanum og var að skemmta og svo kom Sigurður Stefánsson, hálsnef- og eyrnalæknir sem er í fjölskyldunni og sagði, herru, kíkjum aðeins á röddina núna. Ég fekk skoðun í leiðinni. Ég neyddist til að taka raddstera helgina sem er svona algjör niðurretting, eða bara svona vægar steratöflur og þetta er aldeilis krátið fyrir það. Og þetta eru töflur sem heita prednisolon og ég varð fyrir því í vikunni að ég týndi mínum töflum, fann þær síðan heima hjá foreldrum mínum og tók þær en þá reyndist það að vera töflur sem hundurinn átti. Þetta, fólk var alveg að kveikja á þessu hérna.